Voler en present d'indicatiu. Definició: tenir ganes o desig d'alguna cosa. Vull, vull, vull. Jo vull una pizza per sopar. Vols, vols, vols. Tu vols una pizza per sopar. Vol, vol, vol. Ell vol una pizza per sopar. Vol, vol, vol. Ella vol una pizza per sopar. Volem, volem, volem. Nosaltres volem una pizza per sopar. Voleu, voleu, voleu. Vosaltres voleu una pizza per sopar. Volen, volen, volen. Ells volen una pizza per sopar. Volen, volen, volen. Elles volen una pizza per sopar. Jo vull, tu vols, ell vol, ella vol. Nosaltres volem, vosaltres voleu. Ells volen, elles volen. Fins aviat!